Национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Змис кӕм хъуамӕ уа, уым змис нӕй кӕнӕ чъизи у. Ӕрра мӕнӕ горкӕтӕ дӕр сӕстытӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕ тулгӕ ӕркӕной, уыдон та сӕ гӕпп кӕнынц бынӕй брӕттӕ. Адӕмон фронты уӕнгтӕ радон хатт рацыдысты сывӕллӕтты хъазӕн фӕзты уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ. Разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы фӕдыл ӕрцыдысты Уӕрӕсейы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон къабазы егъаудӕр куыстуат Норникелы минӕвӕрттӕ. Дзырдтой иумӕйаг куысты лыстӕгдзинӕдтыл. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг сты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнӕй 100 баллы чи райста, уыдон. Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимнази та у раззагдӕртӕй иу. Цӕгат Ирыстоны та ногӕй ӕвзӕр боныхъӕд йӕ кӕнонтӕ кӕны. Их, тӕрккъӕвда ӕмӕ тыхджын дымгӕйы ахӕсты фесты Алагиры цӕрджытӕ. Горӕты уынгтӕ доны бын фесты, кӕцыдӕрты дзы бӕлӕстӕ афӕлдӕхтысты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сты дыууын. Къостайы ӕмӕ Ленины номыл уынгты ацӕуӕн нӕй. Электрон тыхы телтӕ кӕй аскъуыдысты, уый аххосӕй Алагир ӕмӕ хӕстӕг хъӕуты рухс нал уыд. Донӕмбырдгӕнӕны Южный цы бетонӕй конд цӕджындзтыл ӕнцайы, уыдонӕй дыууӕ афӕлдӕхтысты. Районы бынӕттон администраци куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ныридӕгӕн архайынц ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныныл. Гидрометцентры хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг дӕр тӕрккъӕвдатӕй у тӕссаг. Коронавирусы ныхмӕ нысангонд мадзӕлттӕ нӕ бӕстӕйы систой. Абонӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды службӕ систа маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕттӕн ӕхсӕвыгон кусыны бар радта. Ныртӕккӕ коронавирусы уавӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ зӕрдӕхсаинаг нӕу. Зӕгъӕм, къуырийы дӕргъы ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц 64% 64 хатты фӕкъаддӕр. Хӕцгӕ низӕй чи фӕрынчын вӕййы, уыдонӕй та 93%-ӕн ацӕуы рог хуызы. Уавӕрмӕ ис бӕстон цӕстдард. Эпидемиологон уавӕр куы февзӕрдӕр уа, уӕд карантины мадзӕлттӕ ногӕй фӕкарздӕр кӕндзысты. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло амыдта инвестициты советы ӕмбырд. Архайдтой дзы министрадты, ведомствоты разамонджыты, республикӕйы муниципалон скондты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ республикӕйы бизнес-ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд медицинӕ, агропромышленнон комплекс ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады къабазы хуыздӕр проекттыл. Зӕгъӕм, куыстуат ПМК «Фарма» фӕнд кӕны Алагиры районы фармацевтон завод скӕнын. Арӕзтадӕн зӕххы хай ратдзысты Майрӕмададжы кӕрон. Проекты иумӕйаг аргъ у 985 милуан сомы. Уымӕй уӕлдай цӕттӕ у агрохолдинг «Алания молоко» куыстуаты проект. Йӕ куыст кӕндзӕн Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Дыууӕ фермӕйы уыдзӕн стурвосы 5760 сӕры. Агрохолдингы уыдзӕн 300 ног куысты бынаты. Инвестициты фӕдыл совет баххуыс кӕндзӕн кӕсагдарыны хӕдзарад Горная форель-ӕн дӕр. Проект сӕххӕст кӕндзысты Ӕрыдоны районы. Валер Кӕсаг дзы хъомыл кӕндзысты ног технологитӕй пайда кӕнгӕйӕ. Йӕ кондад мӕймӕ хъуамӕ уа Валер Кӕсаджы 40 тоннӕйы. Компанийы арӕзтадыл бахардз кӕндзысты 303 милуан сомы. Советы уӕнгты ма разыйӕ баззадысты фидӕны аквакомплексӕй. Проекты уӕлтӕм гӕсгӕ объекты уыдзӕн ӕрвылазон аквацентр, спа-центр, ресторан, кафе ӕмӕ бартӕ. Сергей Меняйло фембӕлд Арно Бабаджаняны номыл ӕппӕтадӕмон фонды президент, зындгонд советон композиторы фырт Араик Бабаджанянимӕ. Фембӕлды бацархайдта Уӕрӕсемӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг композитор Махъоты Ацӕмӕз дӕр. Ныхас цыд Дзӕуджыхъӕуы Арно Бабаджаняны музыкӕйы фестиваль саразыныл. Архайдзысты дзы Уӕрӕсейы зындгонд ӕфсӕддон оркестртӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ. Арно Бабаджаняны фонд арӕзт ӕрцыд 1995 азы композиторы хӕлӕрттӕ Артур Челингаров ӕмӕ Гергиты Валерийы хъӕппӕрисӕй. Цӕгат Ирыстоны организацийӕн, организацийӕн ис территориалон хайад. Разамынд ын дӕтты Ашот Арутюнян. Социалон контрактмӕ гӕсгӕ фиддонтӕ президенты бадзырдмӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр кодтой. Абонӕй фӕстӕмӕ хи бизнес байгом кӕнынӕн райсӕн ис 350 мин сомы онг. Хи фермерон хӕдзарадӕн та паддзахад рахай кӕндзӕн 200 мин сомы онг. Хицауад зӕрдӕ дары, ацы социалон контракттӕ амалхъомады рӕзтӕн 60 мин адӕймагимӕ кӕй бафысдзӕн, ууыл. Хи хӕдзарады рӕзтӕн та ахӕм фадатӕй 40 мин адӕймаджы кӕй спайда кӕндзӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ кӕсынц Арвыкомы фӕндаггон змӕлдмӕ, йӕ ӕдасдзинадмӕ дӕр. Фӕстаг рӕстӕг боныхъӕд кӕй февзӕрдӕр, уый аххосӕй хӕдтулгӕты цыд баурӕдтой. Арӕныл рады лӕууынц куыд рог, афтӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ дӕр. Сӕ хӕдтулгӕтӕ артаджы станцӕты цур ӕмӕ фӕндаджы былгӕрон ныууадзынц, ис сын сӕрмагонд ӕрлӕууӕнтӕ дӕр. Ныртӕккӕ Арвыкомы фӕндаг у гом, фӕлӕ раздӕр хӕдтулгӕтӕ кӕй сбирӕ сты, уый аххосӕй дзы цӕндтӕ дӕр фӕзыны. В связи с ухудшением погодных условий периодически запрещалось движение автотранспорта по военно-грузинской дороге, в связи с чем на территории Республики Северная Осетия-Алания скопилось значительное количество большегрузного и легкового транспорта. Было увеличено число нарядов дорожно-патрульной службы и сотрудников полиции и иных служб, которые обеспечивают безопасное и бесперебойное передвижение транспортных средств в обоих направлениях согласно действующего законодательства. В настоящее время движение и парковка транзитных транспортных средств упорядочено. Заторовых ситуаций в дорожном движении не наблюдается. Госавтоинспекция республики призывает водителей с пониманием отнестись к сложившейся ситуации на дорогах и неукоснительно соблюдать правила дорожного движения. Сывӕллӕтты нымӕц хъазӕн фӕзты сӕрдыгон фӕфылдӕр вӕййы, уый хыгъд иуӕй-иу бынӕтты уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Цӕмӕй дзы сабитӕ сӕхи ирхӕфсой, уый тыххӕй хъуамӕ фӕз дзуапп дӕтта ӕдасдзинады домӕнтӕн. Кӕцыдӕр хъазӕн фӕзты нӕй гӕрӕттӕ, бырутӕ, рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕрмагонд уӕлцъар. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц. Адӕмон фронты активисттӕ ног регламентмӕ гӕсгӕ сарӕзтой басгӕрст. Цы рабӕрӕг кодтой, уымӕ бакӕсӕм. Хъазӕн фӕзы кӕд ныртӕккӕ бирӕ сабитӕ нӕй, уӕд ӕрмӕст тӕвд боныхъӕды тыххӕй. Изӕрыгон ам адӕмӕй къухбакӕнӕн дӕр нӕ вӕййы. Сывӕллӕттӕ сӕ ныййарджытимӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ӕгас микрорайонӕй. Наталья Леонова дӕр йӕ лӕппуйы ӕрбакӕны ардӕм. Сабитӕ сӕхи куыд ныццӕвынц, уый иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ федта. Ӕмӕ диссаг нӕу, хъазӕн фӕзы ифтонггӕрзтӕ зӕронд сты, стӕй дзы рухс дӕр нӕй. К сожалению, во дворах наших домов по улице Весенней, что по четной, что по нечетной стороне, отсутствуют детские площадки, к сожалению, да. И по нашей просьбе жителей района в 2020 году была установлена детская площадка. Данная площадка рассчитана на детей одного дома. На данной территории присутствуют еще и старые снаряды игровые. Они находятся уже в неудовлетворительном состоянии. Ремонт тоже очень давно не проводился. Адӕмон фронты активисттӕ Цӕгат-Ныгуылӕн районы прокуратурӕйы минӕвӕрттимӕ иумӕ улӕфӕн бынаты уавӕр сбӕрӕг кодтой. Дыууын азӕй фылдӕр цы хъазӕн фӕзыл цӕуы, уым бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ разынд. Ифтонггӕрзтӕ иууылдӕр сты згӕ. Освещения явно недостаточно. И плюс непосредственной близости проезжая часть, здесь какая-то какое-то ограждение должно быть. Цӕрджытӕ спортивон фӕзты ӕмӕ хъазӕн бынӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл рагӕй архайынц, фӕлӕ сӕ курдиӕттӕн райсынц иу дзуапп: объектӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ рахай кодтой. В основном ответ администрации, что, к сожалению, денег не выделяется, денег не выделено, и ремонтировать или устанавливать дополнительные снаряды не на что. К сожалению, ответ я слышу один вот уже на протяжении 5 лет. Как? Все письма, естественно, ответы от администрации у меня имеются. Какие дети здесь ходят? Активисттӕ сбӕрӕг кодтой, афгайнаг скверы сывӕллӕттӕн цы хъазӕн фӕз ис, уый дӕр. Ам дӕр аиппытӕ ис. Херытӕ иутӕ саст сты, уый та сабитӕн тӕссаг у. Кӕцыдӕртӕ сты ног конд, кӕцыдӕртыл рӕстӕг рацыди, фӕлӕ мӕнӕ закъӕттӕ дӕр ивынц, ӕдасдзинады закъӕттӕ, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕсын хъӕуы. Стӕй мӕнӕ мӕнӕ цы бынаты стӕм, ам дӕр и бирӕ бӕлӕстӕ, мӕ уынӕм мӕнӕ бирӕ къалиутӕ зӕххыл дӕр, уыдон дӕр ӕрхаудысты мӕнӕ дымгӕты фӕстӕ, къӕвдаты фӕстӕ, мӕ ахӕм бынӕттӕм дӕр хъӕуы. цӕст дарын ӕмӕ афонадыл кӕцы къалиутӕ бахус сты, уыдон афонадыл сӕ ӕрлыг кӕнын хъӕуы, цӕмӕй макӕуыл ӕрхауой ӕмӕ фыдбылыз ма саразой, уый тыххӕй. Дыууӕ къуыримӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой дыууын фӕзӕй фылдӕр. Ӕппӕтӕн дӕр сӕ уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Мӕнӕ змис кӕм хъуамӕ уа, уым змис нӕй, кӕнӕ чъизи у. Мӕнӕ горкӕтӕ дӕр сӕстытӕ ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕ тулгӕ ӕркӕной, уыдон та сӕ гӕпп кӕнынц бынӕй брӕттӕ. Федтам ахӕм бынӕттӕ дӕр, кӕцыты ӕрӕджы рцыди цалцӕг куыстытӕ ӕмӕ дыууӕ боны фӕстӕ та уыдысты саст. Ӕрыдон сӕхи гъдауӕй никуыдӕй састаиккой. Ӕмӕ мӕ цӕрджытӕм дӕр хъӕуы, ну, фӕнды мӕ зӕгъын, хуыздӕр сӕм уыдон адӕмӕн арӕзт сты, адӕмӕн бакуыстой ӕмӕ сӕм, ӕцӕгӕн, мах дӕр сӕм хъуамӕ куыддӕр хъахъхъӕнӕм сӕ, цӕмӕй фылдӕр сӕ куыст кӕной, уый тыххӕй. Басгӕрсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нысангонд ӕрцӕудзӕн ӕмбырд разамынддӕттӕг компанитӕ ӕмӕ администрацийы уӕнгтимӕ. Сывӕллӕтты улӕфт хъуамӕ уа ӕдас, ӕмӕ адӕмон фронт ууыл кусдзӕн, цалынмӕ сӕ нысан къухы нӕ бафта, уӕдмӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕмӕ кусӕг балцы ссыдысты Уӕрӕсейы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон къабазы егъаудӕр куыстуат Норникелы минӕвӕрттӕ. Сӕ сӕйраг хӕс иумӕйаг райхалинаг фарстатыл бакусын, уыимӕ абитуриентты хсӕн саразын нысангонд къорд. Уымӕн рахай кодтой 162 бынаты. Уыдонӕй 130 уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕтты студенттӕн, 32 та астӕуккаг профессионалон ахуырады минӕвӕрттӕн. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ ахӕм ӕмгуыстад уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ сисдзӕн зонындзинӕдты хӕрзхъӕддзинад, хорзырдӕм сахаддзӕн квалификацион цӕттӕдзинадыл. Хӕххон-металлургон институты студенттӕ ӕрвылаз дӕр ацӕуынц практикон ахуырты хӕххон-металлургон куыстуат Норникелы. Уӕвгӕ уый фӕстӕ та сын фӕзыны Уӕрӕсейы металлургон куыстуӕтты фыдӕбон кӕныны бар. У нас в этом году есть целевые места от этой компании. Мы сейчас их предлагаем нашим абитуриентам на конкурсной основе. Следующее направление, которое мы обсудили, это возможность утверждения совместной программы по работе уже в следующем году. Это расширение, во-первых, территории, откуда представлены абитуриенты, потому что сегодня лишь, скажем так, зацикливаться на какой-то территории одной республики или одного региона достаточно, может быть, недальновидно, поэтому мы идем очень широким таким шагом, то есть Северо-Кавказский округ наш, в наших планах по освоению. И у Норильск ремонта есть большое желание и возможности трудоустроить всех грамотных, хороших ребят, которые готовы получить техническое образование. 13 азмӕ хӕххон металлургон институт бацӕттӕ кодта, сӕ цӕттӕдзинад бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕмӕн у, ахӕм кусджыты. Рауагъдонтӕ дарддӕр дӕр тырнынц профессионалон бӕрзӕндтӕм. Бацагурынц канд нӕ бӕстӕй нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Кусӕг балцы фӕлгӕты делегаци бацархайдта хӕххон ӕмӕ арӕзтадон къабазимӕ фидӕны йӕ цард сбӕттын фӕнд кӕмӕ сӕвзӕрд, уыцы рауагъдонты дипломон куыстыты фӕлварӕнты дӕр. Действительно были на защитах ВКР и горное дело, и строительство поприсутствовали. И очень понравилась защита на строительном факультете. Результатом на строительном факультете у нас 21 анкета заполнена и 21 приглашение вручено. Мы договорились о постоянных контактах наших, взаимодействии, проводить ежемесячно, один раз в месяц ярмарку Норильск ремонта, представлять, рассказывать людям о нас. Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мастер года» регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау ӕмӕ призерты. Ерысы уӕлахиздзау сси Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон экономикон колледжы ахуыргӕнӕг Цӕболты Зӕлинӕ. Конкурс ацыд дыууын фӕндзӕм апрелӕй дыууын фӕндзӕм майы онг. Бацархайдтой дзы 16 фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕджы. Сӕ куыстӕн сын аргъ кодтой WorldSkills-ы эксперттӕ, Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджытӕ, педагогон фӕлтӕрддзинады уӕлдӕргӕнӕн республикон институты, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, хӕххон-металлургон институты колледжы, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕмӕ куыстдӕттӕг организациты минӕвӕрттӕ. Регионалон къӕпхӕны уӕлахиздзау бацархайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Мастер года»-йы финалы. Ацӕудзӕн сентябры Екатеринбургы. Мастера с разных направлений приняли участие, и поэтому и выбор был немного сложный, потому что представлены компетенции, представлены открытый урок, он был, конечно, по-разному и зависел именно от уровня оснащения самого колледжа. Конечно, колледжи, которые имеют достаточно хорошее оснащение, они представили вот этот открытый урок довольно интересно с мультимедийными, да, оборудованием и установками, с определенными программным обеспечением. И, конечно, детям на этом уроке было интересно. Этот урок заканчивался довольно быстро. Такие конкурсы дают подрастающему поколению, нашим, нам, студентам, большой толчок для развития. Вот. И мы с большим желанием и с большими амбициями стараемся принимать в них участие. Ахуырады стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдонӕн абон кад кодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Скъола сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантыл каст чи фӕци, уыдоны хсӕн ис алыгъуызон ӕмвӕзады олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ. Уымӕй уӕлдай, наукон-практикон конференциты, спортивон ерысты ӕмӕ алыгъуызон тематикон конкурсты архайджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацы аз скъола сызгъӕрин майданимӕ каст фесты 148 адӕймаджы. Схорзӕхджын сӕ кодтой администрацийы уӕнгтӕ. Фӕсивӕдӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕны арӕзт ӕрцыд концертон программӕ. Сегодня очень важный день, очень много эмоций нас переполняет. Мы очень рады, что наконец-то закончился трудный путь и начинается новый. Мы долго трудились, чтобы получить такие хорошие результаты. Хиуыл ӕвӕллайгӕ кусын, ӕрмӕст афтӕмӕй райсдзынӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнӕй иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн. Уый хорз зонынц фӕндзӕм гимназы ахуырдзаутӕ дӕр. Сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у зонындзинӕдтӕм тырнын, стӕй хи хъарутыл ӕууӕндын. Кӕд фӕлварӕнтӕ фесты, уӕддӕр сӕ се нтыст рох нӕу. Се нкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Уарзон скъолайы агъуыстытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Знон дӕр ма цыма фыццӕгӕм къласы уыдысты, абон та сӕхӕдӕг суинаг рауагъдонтӕн фыссынц амынддзинӕдтӕ ӕмӕ арфӕтӕ. Къласы разамонӕг Сабайты Фиалайӕн дӕр ӕнцон нӕу. Уыцы-иу рӕстӕг у сӕрыстыр, фӕлӕ ӕнкъарддӕр кӕны. Уымӕн ӕмӕ сӕ алкӕй дӕр бауарзта хи хъӕбулау. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕм цӕттӕгӕнгӕйӕ ахуырдзаутӕй къаддӕр нӕ тыхст, кӕддӕриддӕр уыд сӕ фарсмӕ, уырныдта йӕ иууыл бӕрзонддӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй райсдзысты. Ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Ӕдӕппӕтӕй фӕндзӕм гимназы хсӕз рауагъдоны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн райстой сӕдӕгай баллтӕ. Я, когда с ними общалась, я им всегда говорила: ребятки, вы должны верить в себя, и у вас все получится. Ну вот как могла, помогала им. Этот выпуск, он особенный для меня. Для меня эти дети были, есть и будут самыми лучшими. Гобаты Георгий 100 баллы райста историйӕ. Ацы предмет бауарзта нырма хӕрзчысыл куы уыд, уӕд. Историмӕ ӕмхиц сты лӕппуйы бинонтӕ дӕр. Георгий куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ репетитортӕ дӕр нӕ хъуыд. Скъолайы уӕлдай ма ахуыргӕнджытӕ уыдысты йӕ хӕдзары дӕр. Мӕ фидӕ ма мӕ фиди ӕнсувӕр дӕр историй ахургӕнгутӕ ӕнцӕ, ма етӕ дӕр мӕмӕ хъӕбӕр фӕккастӕнцӕ ма еугуремӕн дӕр устур арфитӕ кӕнун. Алкӕддӕр уарзтон историкон кинотӕмӕ кӕсун, киногутӕ кӕсун ӕма экзамен дӕр равзурстон ма бӕрзонд баллтӕ райстон. Ратдзӕн документтӕ нӕхе университеттӕмӕ, удта баллтӕмӕ гӕсгӕ ба равзардзӕн, удта кӕд ӕндӕр горӕтмӕ дӕр мӕ бон исуа, уӕд гъо, фалӕ нӕхе университеттӕмӕ. Бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн райсынӕн чысыл фыдӕбон кӕй нӕ хъӕуы, уый хорз зоны Цӕголты Георгий дӕр. Лӕппу у нӕ республикӕйы профилон математикӕйӕ 100 балл чи райста, ахӕм иунӕг рауагъдон. Цифрӕтӕ бауарзта йӕ сабибонты, уый бафиппайдта йӕ мад дӕр. Радтой йӕ математикӕйы сӕрмагонд ахуыртӕм. Уӕдӕ фӕстагмӕ алыхуызон хӕслӕвӕрдтыл хуыздӕрӕй-хуыздӕр тых кодта. Ӕмбылдта алыхуызон олимпиадӕты. Для меня все знакомо уже было, все сложные задачи, все, и просто набивал руку на этом. Я планирую поступать в СПБГУ в Санкт-Петербург. Опять же, ну, нужно дождаться результатов экзамена по информатике, но хотелось бы туда. Там есть несколько очень интересных для меня факультетов, на которых высокий проходной балл, но вот благодаря высоким баллам уже по математике и русскому, я думаю, смогу пройти порог. Там Много направлений, программист это одна из них. По ходу обучения уже буду понимать, что мне больше нравится из этого. Я для этого и поступаю, чтобы как-то разобраться, что для меня более предпочтительно. Иууыл хуыздӕр чи радта паддзахадон фӕлварӕн, ахӕм рауагъдонтӕ ацы аз нӕ республикӕйы ӕппӕты фылдӕр ис фӕндзӕм гимназы. Уый та фыццаджыдӕр дзурӕг у скъоладзауты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Уагдоны директор куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕнтыстытӕн къухы бафтӕн ис ӕрмӕст иумӕйаг куысты руаджы. Когда все вместе ставят единую цель, определяют единые задачи и стремятся достичь эту цель, то получается достаточно неплохой результат. Это огромное счастье, когда дети стремятся узнать что-то новое, стремятся познать что-то новое, и действительно это приводит к результату. Поэтому в этом плане мы счастливые учителя, что мы работаем с такими детьми. Ныридӕгӕн рауагъдонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ бӕстӕйы хуыздӕр уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты. Уыцы гӕнӕнӕй ӕхсызгонӕй спайда кӕндзысты. Фидӕны та ӕнӕмӕнг суыдзысты зындгонд ахуыргӕндтӕ. Калоты Дзерассӕ, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд чиныг «Тепло наших сердец» презентаци. Проза, поэзи ӕдӕппӕтӕй фӕндзай авторӕй фылдӕр. Ӕмбырдгонд дзы сты нӕ бӕстӕйы фондз регионӕй фысджыты уацмыстӕ. Се хсӕн цыппар Цӕгат Кавказы республикӕтӕ. Чиныг рауадзын къухы тагъд бафтыд, афӕдзӕй къаддӕр ын бахъуыд, йӕ тираж у 1000 экземпляры. Разныхас ын ныффыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ ныхасӕй баиу кодта бӕстӕйы алы регионтӕй прозаикты ӕмӕ поэтты сфӕлдыстады ахадындзинад. Ван Гогы музейы Голландийы байгом ирон нывгӕнджыты равдыст. Равӕрдтой дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕсныты 100 куысты. Сты хъуыстгонд мадзаларазӕг ӕппӕтадӕмон ӕнӕкоммерцион ассоциаци «Возрождение» сӕрдар Пухаты Родион. Равдыстӕн ӕмбал нӕй. Баиу кодта алы фӕлтӕрты 33 нывгӕнӕджы сфӕлдыстад. Дыууӕ азы пандемийӕйы аххосӕй музейы ницы мадзӕлттӕ арӕзтой. Ирон культурӕйы бонтӕ Европӕйы цӕуынц 2010 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы рӕстӕгмӕ программӕйы фӕлгӕты бацӕттӕ кодтой дӕсгай мадзалы Брюссель, Рим, Париж, Люксембург, Берлин ӕмӕ Европӕйы ӕндӕр горӕтты. Велосипедтыл дугъгӕнгӕйӕ 40 минутмӕ 60 километры ӕрыздухын Дзӕуджыхъӕуы ацыд республикон профцӕдисты змӕлды номыл велопробег. Профцӕдисон змӕлдыл ацы аз сӕххӕст 105 азы. Йӕ куыстимӕ базонгӕ сты дохтыртӕ, юристтӕ, педагогтӕ ӕмӕ къабазы ӕндӕр архайджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 60 адӕймаджы. Мадзал ацыд ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Дугъгӕнджытимӕ уыдис инструктор. Марафон райдыдта Зӕрӕсты номыл уынгӕй Чапаевы хиды сӕрты ӕмӕ уый фӕстӕ велосипедисттӕ фӕстӕмӕ кӕцӕй райдыдтой, уырдӕм ӕрбаздӕхтысты. Тренировкӕ сарӕзта хӕдбар профцӕдисты федераци. Ул нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Уӕ фӕлладуадзӕн бонты уӕхи фӕндиаг арвитут.